Mga tugang kay Kristo, iayon tapos sa tuyang pagpamibi ang minasunod na misa intentiones. Birthday Thanksgiving offered by Mrs. Conchita Dayan and Princess Christine. Thanksgiving offered by Melinda De Jesus. Thanksgiving in honor of Our Lady of Peña Francia offered by Sheila Chavez. Thanksgiving offered by the following: Carla Rica Fabul, San Antonio Diagnostic Laboratory Incorporation, Vallador de Liba and Bautista family, Attorney and Mrs. Epifanio Maria Terbio Jr. and family. Petition for healing and complete recovery of Rain. Petition for safe travel of Toto Teran. Healing and fast recovery of Fatima Dayan, offered by Elena Dayan. Petition for fast recovery and complete healing of Sheila. Petition for safe travel of Toto Teran. Special petition for Ruby Antonio. Petition for complete healing of Sofia Francesca Vallador. Para man sa kapahingaluan kang kalag ninda, Monsignor Romulo Vergara,
Nonito, Zenaida and Andres, Jennifer, Rosario and Roque, Jose, Josefina, Teresita, Gleserio, asin para man sa gabos na kalag sa purgatorio. Ngunyan po Lunes, yaan na po kita sa ikapitong aldaw kan Misa de Aguinaldo. Tulong aldaw na sana ang natatada sa panahon nin Adviento. Ang misa ngunyan, iyo ang ikapitong aldaw kan Misa de Aguinaldo. Ipapahayag kang ikaanom na o antifona, madya o rex, hentium o hadi ng mga banwaan, burabod ng pagtubod, asin pagkasararo nin simbahan. Digdasan ang gabos na katauhan na sa imong linalang. Sa antifonang ini, ipinapasabot sa tuya na si Kristo, iyo ang kapanoan ng katuninongan, asin iyo man ang minatao ng pagkasararo sa mga Hudyo, asin mga pagano. Kun kaya, sinasadol kita kang inang simbahan na magpamibi para sa pagkasararo ng gabos. Ang satuyang celebrante, iyo po, Sir Reverendo Padre Felipe Dalanon. Matindog po ang gabos. Para
Sa ngaran ka nama, asing kanaki pati kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Susulaan na ang ikapitong kandila ni Mr. and Mrs. Henry and Arlene Barion and family. Ang ikapitong kandila, simbolo kan sa tung pag-arang na iwara sa to ang biyaya ng pagkasararo asin katuninongan. Diyos amang mamumuton, binago mo ang kinaaban, huli kay Yeso Kristo, anhaden ning mga banwaan, an burabotin pagkasararo, asan katuninongan ng simbahan, lugod, an sayang pagdatong, magpara kan pagkabaranga, asin pag-iriwal, tanganing ang gabos, magpatinarabang tabang, na makamtan, an buhay ng daing kasagkoran. Amen. Mga tugang, ako untaan sa itong mga kasaalan, tangani magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako ni Makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Dani ni Virgen, sa gabos na angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagarangan ng Diyos. Merak man lugod sa tuang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada an sa tuong mga kasalan, darong kita sa buhay na ding kasagkoran. Amen.
Mamibi kita. O Diyos, mantang nahihiling mo ang pagkahulog ng tao sa kagadanan, nagbuot kang tubuson siya. Huli kan pagdatong kan bugtong mong aki. Papagkanigwa, namimibi kami, na ang mga nagpapahayag kan sa iyang pagkanilaman, malodok na pagkamaimbod, magkanigong maging kaibanan kaini, mansanang paratubos. Siya na kaiba mong nabubuhay asin naghahari, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Sa enot na libro ni Samuel. Dinara ni Ana si Samuel, kaibaan may tulong taon na toro. Sarong takad na arina, asin sarong anit na may laog na arak. Dangan, dinara sa simbahan nin kagurangnan sa silo. Binuno ninda ang toro, dangan an ina kan aki, nagdolok ki Eli asin nagsabi, Kagurangnan, kon itugot mo, ako iyo itong babae na tuminaid sa imo digdi, asin namibi sa kagurangnan. Uya an aki na sakong ipinamibi, itinaos ako an hinagad ko sa iya. Ngunyan, idinulot ko man siya sa kagurangnan, sa bilog niyang pagkabuhay, siya dulot na sa kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang puso ko naguugma sa kagurangnan na sakong paratubos. Ang puso ko nag-uugma sa kagurangnan na sakong paratubos. Ang puso ko naguugma sa kagurangnan. Ang sakong payo nagmumuraway sa sakong Diyos. Pagngingisihan ko ang sakong mga kaiwal, hulita nagsasarig ako sa saimong tabang. Ang puso ko nag-uugma sa kagurangnan na sakong paratubos. Ang kagurangnan iyo ang nagtatao nin kagadanan asin buhay. Dinadara niya ang tao sa lulubngan asin ibinabalik giraray. Ang kagurangnan iyo ang nagtatao nin kadukhaan asin kayamanan. Ang tao sa iyang binababa asin dinadara sa kaitaasan. Ang puso ko nag-uugma sa kagurangnan na sakong paratubos. Hale sa alpog, sa iyang binabangon an mapakumbaba. Hale sa kadaihan, iniitaas niya ang dukha. Sa kaibahanin mga prinsipe, sa iyang pinapatukaw. Ang sa iyang pamana, sarong tronong mamuraway. Ang puso ko nag-uugma sa kagurangnan na sakong paratubos. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kang Ebanghelyo.
An kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kay Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Maria, pinapadakula kan sa kong kalag, an kagurangnan, asin nagagaya-gaya ang spirito ko sa Diyos na sa kong paraligtas, ta dinungaw niya ang kapakumbabaan kan sa iyang surugoon. Uya, puon ngunyan, aapodon akong paladan, kan gabos na kapag-arakian, ta iginibo ako nin darakulang bagay, kan mapangyari, banal ang sa iyang ngaran, asin ang sa iyang karahayang buot sa sunod-sunod na kapag-arakian sa mga may pagkatakot sa iya. Pinaagi niya makusog ang sa iyang takyag, winarak ang mga maabaw-abaw na kaisipan ng puso, pinalampaw ang mga may kapangyarihan hali sa trono, asin initaas ang mga mapakumbaba, ang mga nagugutom binasog nin mga karahayan, asin ang mga mayaman pinalayas na mayo ning ano. Inampon si Israel na sa iyang surugoon, rumdom ang sa iyang karahayan buot, susog sa panuga niya sa satong mga magurang, ki Abraham asin sa iyang tinubo sa god paman. Nagantabay siya ki Elizabeth, si Maria sa mga 3 bulan, asin nagbalik sa iyang harong. Maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Sa satuyang pagpadagos kang simbang gabi, na ngunyan na haranina ang Kapaskuhan, nakatanggap naman daw po kamo o nakaako naman daw po kamo ng regalo o nagahalat pa kamo ng regalo. Ngunyan, ang iba may mga Christmas party pang aandaman o minsan after 25 pa. Kaya kung may hinahalat ka pa ng regalo o nakaako ka na ng regalo, lugod mo niyan na simbang gabi, kita naman garo ang magayon na magregalo sa mahal na Diyos. Kaya ang hapot ko sa Indo, anong regalo nindo kay Lord? Enot na enot, birthday po niya. Bako mong birthday. Kaya pag birthday, nagtatao kitang regalo. Kaya ngunyan na simbang gabi, iyo po niyang sa kuyang advocacy sa kada pagmisa kong simbang gabi na igwa kitang ikakatao sa mahal na Diyos. Di man siya naghahagad ding material na bagay, kundi magayon na ikatao kay Jesus ang marhay na pag-uugali. Kaya magayon na may sarong hapot sa tuya na pagurpurupan tangon yan. Ano daw ang saysay kan buhay mo digdi sa kinaaban? Or what is your purpose here on earth? Ninhulit agabos man po kita, nilalang kan Diyos na may purpose. Maman pong ginibo ang Diyos na tao na extra sana o relax lang o tambay. Gabos kita may misyon na inaapod. Igwa kitang purpose. Asin ang misyon ini, perming nakatutok or pasiring sa karahayan. Kaya kung igwa kitang tataramon sa Bicol, di ko arang pong nadangog na nindo ini sa pamilya nindo, o makulog ning madangog kung ika masabihan na mayo kang sirbi. Yan, makang sirbi. Isipon nindo, garo man lang po siya pag-imagine ko, garo siya power bank. Ini
ninhulita, ang purpose kan power bank, iyo mag-supply ng kuryente sa lobat na o sa cellphone. Kaya kung mayong laog ang power bank ng kuryente or charge, dawa gura no yang kamahal o gano yang kadakula o kasadit, mayo siyang purpose. In Bicol, mayo siyang serbi, yung power bank na yan. Sa satuyang harong, kung kita nakatambay sana, imbis na magtabang, talaga kitang serbi. Kung cellphone ang iniinot, kaysa sa pag-adal o pag-asikaso sa pamilya, may man talaga kitang serbi. O kung ang iniinot ang mga ataman na manok kaysa sa vitamins kan sa iyang aki, yan. Mayong serbi sa pamilya. Kaya nawawaran kita ning saysay o nawawara ning purpose ang buhay ta kung mayo kitang serbi. Kaya nagiging araw kita kan, sabi kong power bank, na mayo ng charge. Mayo kitang isinusupply na kuryente. Kaya ngunyan sa ikapatong simbang gabi, ano ang magayon na regalo ta kay Lord? Kita may purpose, as in, nangyayari ini kung kita nagsiserbi. So, may silbi ka kung nagsisilbi. If you are serving. So, lugod ini ang magayon na irigalo ta sa kagurangnan. Ang pag-uugali na pagserbi. The gift of service. Kaya sa ibang helyo ngunyan, nadangog niya to ang kanta ni Maria or Magnificat. As in si Maria, iyong pinakamagayon na halimbawa kan gift of service, ang pagserbi. Ninhulita pagkatapos siyang akuon, ang plano kan Diyos na maging ina ning kagurangnan, day siya nagtukaw sana or day man siya naghambog o day niya tigsabi kung kisay-kisay paman. Imbes, nagduman siya sa sayang pinsan na si Elizabeth para magtabang asin magserbi. Kung tanda po nindo itong timeline, si Elizabeth sa iyang pinsan, bados. So nagserbi panagad siya sa iyang pinsan. Kaya ini ang sekreto mga tugang. Ang tunay na pagserbi sa Diyos, pinapadakulaan sa tuyang puso. Pag nagsiserbi kita sa mahal na Diyos, pinapadakula niya ang sa tuyang puso. Bako ang sa tuyang ego. Bako ang sa tuyang mga payo. Yan ang pagserbi. Kaya dapat mag-ingat po kita. Taigwang duwang klase ng pagserbi sa mahal na Diyos. Enot, igwang pagserbi gikan sa puso. Ini ang pagserbi na habang nagigibo ka ng marhay, mas nagpapakumbaba ka. Habang nagsiserbi ka sa mahal na Diyos, mas nakakanood ka magpakumbaba. Mas nahihiling mo ang pangangaipukan kasaraditan. The poor and the lowly. Nagrarani ka sa Diyos, kaya nagdadakula an sa imong pagkamuot. Yan ang pagserbi gikan sa puso. Igwang panduwang klase ng pagserbi. Pagserbi gikan sa yabang. Igwang man ng mga tao na aktibo sa pagserbi, aktibo sa simbahan, dakol ang tinataong tabang, pero ang hinahanap, onra, titulo, o posisyon. Kung ang pagserbi mo, nagbubunga ng pagiging hambugon or bossy sa imong komunidad, sa imong simbahan, sa imong grupo, o naghahanap ka ng umaw,
para sa sadiri, bako po yan pagserbi sa Diyos. Serbiyan sa sadiri mong kapakanan, sa pangangaipuhan. Yan ang pagserbi gikan sa yabang. Kaya ang tunay na inaputang gift of service, ang tunay na regalo ta sa mahal na Diyos sa pagserbi, dahil naghahagad ning ribay o karibay. Minsan kita nagkukulog ang buta pag dahil kita natatawanan ng certificate of appreciation. Minsan nagkukulog ang buta pag dahil nakaukit ang satuyang pangaran sa luhudan o nakadukot ang pangaran nindo sa likod kang electric pan. Ano daw talaga ang satuyang pagserbi? Ninulita, ang tunay na pagserbi, day naghahagad ning karibay. Ang sa imong charge o kusog, pirminggikan sa mahal na Diyos. Ang sa imong talento, ang sa imong tibay, hali yan sa mahal na Diyos. As in, itinataw mo ini nin libre sa imong kapwa, lalo na sa kasaraditan. Kaya, para sa pamilya, paano tayo mapapahiling ang gift of service? Sa pamilya, dapat tandaan ta na anharong iyon enot na simbahan. Sa laog kan pamilya, ang pagsirbi, dapat dyan napapahiling o pinapahiling o tinutukdo kan magurang. Halimbawa, para sa mga magurang, ang pagsirbi, bako sa na pong pagtauning kwarta, pagtauning balon, kundi ang pagtauning panahon. Mga magurang, may panahon pa daw po kamo sa inyong mga aki. Sindaman ngayon, Father, sige man lang kayang cellphone. Sige man lang kayang laptop. Ang harong, ang enot na simbahan. Ang pagatubang kan magurang, asin aki, sa kakanan, presensya. Yan ang pagserbi. Pagatubang kang magurang sa indang mga aki na may pagpasensya. Dawa, pagal ka na sa trabaho. Kaabot mo pa lang sa harong nindo. Yan. Mga anggot ka na tulos. Itatao mo si kabadtripan mo sa trabaho sa imong mga aki. Para sa mga aki, ang pagserbi, iyo ang pag-ataman sa mga magurang, pagtauning tabang sa simpleng trabaho sa harong, household chores, yan ang sa tuyang simpleng pagserbi, the gift of service. Ang mayong serbi na pamilya, iyo itong hariniman sa lamesa, pero ang mga puso, harareyo. Kaya lugod sa pamilya, sa laog kang harungta, puunanta, o padagos ta ang pagsiserbi. O, another example man po, si mga nagsiserbi man sa simbahan, sa mga organisasyon, o mga charity works para sa mga kasaraditan. Ang satuyang babantayan, ang satuyang motibo, or the motives, kan sa tuyang puso. Mag-ingat kita sa inapod na spiritual pride. Aram po nindo yan. Ay man ako kayong Father. Matakot ka. Ang spiritual pride, mag-ingat po kita kaini. Ninulita, halimbawa, ika sa lector, sa choir, sa sakristan, o mga padi, o member kan parish pastoral council, o kung ano man organisasyon na nagtatabang ka sa mga dukha, day mo pag-isipon na ikaan kagurangnan kan simbahan. Inhulita ikang nagtugdok ka ni, habok mo na magparibay.
20 years ka na president. Nainot na ang vice president sa imo, nagrelipat na. Feeling mo kagurangnan ka. Ikaw ang pinakamatibay na sakristan. Kaya habo mong magparibay ning insensaryo. Yan. O ika ang pinakamatibay na kantor. O kung sa choir. Ang satong pagserbi, mga tugang, dapat yaon ang mentalidad na kita, uripon, we are servants or servus. Kung ika nagsiserbi, pero nagigibo ka ning mga rason, tanganing mag-iriwal ang sa imong grupo, bako yan pagserbi. Spiritual pride. Kung nahiling mong sa diri mo na ikalugod ika ang nagpupuon kang chismis, diyan nagkakabara nga ang asosasyon, ang mga grupo sa simbahan, sa mga mararaot na tinataram, spiritual pride. Kaya magayon po, ngunyan, pwede na kamo maghali sa GC kan grupo nindo. Grupo ka mo kayan? May group chat. Pero may group chat pa pala. Asa may hanggang pang-apat na group chat. Dahil na nindo aram kung sisay ang mga kaulay nindo. Tahabo nindong iiba, hinahabuan nindo sa organisasyon. Saro lang pong group chat. Kung dyan po sa group chat nindo ka muna sa nang duwa, ay, matakot ka. Spiritual pride yan. Kaya mag-ingat, lalo na kung kita nagsisirbi sa simbahan, lalo na sa kasaditan. Ang serbi mo, bakong magnificat, kundi personal na konsumisyon sa imong sadiring pag-umaw. Ang tunay na para serbi, siya ang nagtatao, nagpapahiling ning katuninungan. Kung may day pagkakaintindihan, tabangan, makipag-ulay, maging tulay sa imong kagrupo, kaasosasyon na maging okay, magpatawad, iyo ang tunay na pagserbi. Kaya mga tugang, sa ikapitong aldaw kan sa tuyang simbang gabi, ang sa tuyang regalo sa kagurangnan, iyo ang sa tuyang pagserbi. The gift of service. Mag-reflect po kita. Sa harong ko daw, o sa komunidad, sa simbahan, ano daw ko, may serbi. May charge pa daw ang sa kuyang buhay. Tanganing makatabang ako, lalo na sa mga nalulubat na mga tugang ko, kapwa ko, lalo na sa kasareditan. Ipamibi niya to, mga tugang na arog ni Maria, ang sa tuyang buhay maging sarong kantaning pag-umaw. Kaya inapod na magnificat, to magnify, padakulaon, bako ang sa tuyang yabang, ang sa tuyang mga payo, kundi magdakula ang sa tuyang puso sa pagserbi, sa pagkamuot. Dahil niya to, padakulaon ang sa tuyang pangaran, o sa tuyang ego, kundi sa ngaran kan Diyos, sa padagos na pagserbi, lalo na sa pagrarani sa mahal na Diyos, ang puso ang nagdadakula. Dahil kita magtugot na mag-Christmas o mag-Pasko, na kita mayong serbi. Ninhulita, gabos po kita may purpose, may serbi, kung kita nagtataoning tabang sa mahal na Diyos asin sa satuyang kapwa. Amen. Matindog po. Sa pag-arog kang halimbawa ni Maria, nag-uumaw asin nagpapasalamat kami sa Diyos Ama na nagsusupay niyang pagkamuot, nagdulot kan bugtong niyang aki bilang sa mong paraligtas sa sin para tubos. An sa tuyang simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, mag-arog kay Maria sa paghimate, kan tataramang kan Diyos, asin maghinguhang inipalakupon, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong. Tanganing ang mga ina, midbidon si Maria bilang tunay na pailihan
asin burabod ning paglaom, sa mga panahon ng pagsubok, asin pagsakit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyo gaan sa mong pamibi. Tanganing sa pagtaon niya mo, kan maninigong lugar kay Maria, sa samong buhay, asin harong, mapararumi ang samong pagkamidbid sa aki niya, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyo gaan sa mong pamibi. Tanganing sa tabang kan pamibi ni Maria, ang mga dukha asin inaapi, makataling ka sa saindang kamugtakan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyo gaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, akoon sa pag-iriba kan mga santos, asin makaiba kay Maria, sa daing sagkod na pag-umaw kan Dios, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyo gaan sa mong pamibi. Amang langit no, nagpapasalamat kami sa mensaheng katuninungan na dara ni Maria sa maribok ming kinaaban. Tawan sa mo ang tabang na kaipuhan mi uro aldaw, tanganing magdanay kaming maimbod, inihinagad mi huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang tangan sa usay no atang, mako malugod kan Dios sa mga makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan, an atang sa siimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan si iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to, asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kami nagsasarig sa imong karahayan, nagsisibot sa pagsamba sa altar daraan mga atang, tanganing sa grasya mong naglilinig sa mo, maugasan kami kay ni man sanang mga misteryo na pinaglilingkod mi sa imo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Itaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas, na danay isin minsan sa en magpasalamat kami sa imo.
Kagurangnan banal lama, Dios na makakamhan na din kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Iniharubay siya sa hula kan gabos na propeta, dinara sa pupunan kan inang virhen, sa daing masabing pagkamuot. Ipinahayag ni Juan ang sa iyong pag-abot, asin tinupdo kan siya yaon na. Ipinapasabong niya sa mo na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag. Tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi, asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya kaibakan maangheles asing arkangeles, kaibakan mga trono sa sindominasyones, asing kaibakan gabos sa langit no na hukbo, nag-aawit kami kan himno, kan sa imong kamurawayan, deng tapos na nagsasabi. Maluhod po. Kagurangnan, ikanangganan banal, burabo din gabos na kabanalan, kay ding maatang namibibi kami. Pabanala ka ng bon kan sa imong spirito, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo. Kan siya sa lugaran niyang buot, nagpasalubid sa kudpasyon, nagkuha siya ng tinapay, asin pagpasalamat, binakini. Asin itinao sa mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kay ni, tayo niyang sa kuyang hawak na idinudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuha niya maning kalis, sa singgiraray pagpasalamat sa imo, itinao sa mga disipulos nan sabi, mag-ako ka mugabos, asin mag-inom kay ni, tayo niyang kalis kang sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipa, na papabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagrurumdom kan sa iyang pagkagada na pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagarangnan kan tinapay nin buhay, asing kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigaw mo na magatubang asing maglingkod sa imo. Asing nakikimahera kami nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagarangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Leon, asing kang sa mong Bispo si Rex Andrew, asing kang gabos na klero. Siring man, girumduma sa sayong pagherak ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kang pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan.
Dangan ako sinasaliwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganin kay Iba ni Santa Maria, Virhen ay nakan Diyos. Kan mga banal na apostoles, asing gabos sa santos, na kay tupang nakapagagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na din kasagkoran. Mag-umaw asing magpamaraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asing kay banya, asing sa iya. Sa imo Diyos samang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukduan kan nakakaligtas na tugon na siyang pinatuod kan Diyos no ng kagalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan kang sa imo pagkahirak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Heso Kristo. Heso Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan ibinawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika nabubuhay sinaghade sa kapanahonan
kan mga panahon. Amen. An katuninungan kang kagurangnan, danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinawang kamo nin katuninungan. Maluhod po. Uyang kordero kan Diyos, uyang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Matindog po. Maumibi kita. Kagurangnan an pakisumaro sa imong sakramento, mapakusog sa mo. Tanganing magkanigo kaming magsabat, dara an maninigong gibo sa madtong na paraligtas. Asin magkamit nin mga premyo nin kapaladan. Huli ki Kristo na sa mo kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. Oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosa Virginis Matris Maria corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum evicem retur, Spiritus Sancte coparente preparasti, Dau cuius commemorationem letemur, eius pia intercessione ab instabilus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Matuko po para sa dikit na anunsyo. Enot, ang parokya nag-iimbitar sa mga young professionals or young adults edad 23 to 49 years old na magpartisipar sa sarong pagtiripon sa maabot na Enero 24, 2026. Inigigibuon sa Archbishop Alberto Hall, digdi sa parokya. Kamautan kang nasabing aktibidad na magtaonin tabang spiritual asin oportunidad sa mga young adults na nagmamaawot na magkaigwaning grupo na maiibahan digdi sa parokya para sa saindang pagtalubo bilang sarong individual. Ikadua, sa ngaran po kan sa tuyang kura paroko asin Parish Pastoral and Finance Councils, buot ko pong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar ngunyan sa Misa de Aguinaldo. Salamat sa mga altar servers, lector, and commentator, lay Eucharistic ministers, asin collectors sa saindang partisipasyon sa laog kan misa, siringman sa ina-awit choir sa saindang pag-awit sa liturhiya. Ang pasasalamat man sa pamilya ni Arlene and Henry Barion sa pagsulukan kandila sa ikapitong aldaw kan satong Misa de Aguinaldo. Asin urog sa gabos, kay Reverendo Padre Felipe Dalanon, formator kan Holy Rosary Minor Seminar, ang satong celebrante mayor asin predikador. Ikatulo, pagkatapos kan misa, igwa sa luwas sa patio kan simbahan, ning dikit na painit, pakape, asin pagoto para sa mga parasimba. Salamat sa Brines and Constante family sa pag-sponsor kan sa tong pagkakan ngunya na aga. Matindog po para sa huring bendisyon.
An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyon ng kamukan Dios na makamhan, anama, asin aki patikan Espiritu Santo, Amen. tapos nan misa lako kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.